Yang mulia seluruh para hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Pada uroe nyang berbahagia nyoe adalah acara yang dilakukan oleh Abi rangka memperingati adalah kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, berbicara persoalan lahirnya Baginda Rasul, ataupun berbicara persoalan lahirnya Rasulullah adalah berbicara dengan tiga masa. Diangkat dan menjabat Ar-Rasul. Definisi pengertian makna rasulun, insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma amara bitablighi, yang dikategorikan dengan nama. Yang pertama, huwa insanun, yang diangkat oleh Allah menjadi rasul, ia dari jenis makhluk insan. Dan yang kedua adalah uhiya ilaihi. Dia diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan ketentuan-ketentuan yang diatur oleh Allah. Dan yang ketiga, wa umira bitablighi. Sesudah diangkat dan Allah Taala dibahani baginda Rasul dengan bahan dan diperintah untuk menyampaikan bahan yang telah dibahaninya. Jemaah yang terhormat, tentu dengan inilah Rasul. Kalau memang begini memang pengertian dan makna, bahkan adalah bahasa Rasulun, tentu kita harus memaklumi peue atra yang dibahas, peue atra yang dibekali oleh Allah kepada Rasul, dan keusawan yang harus diterima adalah aturan dan ajaran Rasul. Muhammad adalah Rasul. Kalau Muhammad adalah Rasulun, dan Muhammad nyan lah uhiya ilaihi, dia dibekali dengan aturan, tergambarlah yang bahwa Muhammad itu adalah manusia dan Muhammad itu adalah utusan. Utusan yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk berhadapan langsung dengan umat, dan umat itu adalah umat manusia. Jemaah yang terhormat, kenapa di antara hikmah bangkitnya dan Rasul? Rasul sendiri mengatakan di antara sekian banyak hikmah Allah, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ini adalah fungsi di antara tugas Rasul. Kenapa tugas Rasul li utammima makarimal akhlak? Karena di dalam tubuh insan sebagai ureuëng yang harus disampaikan oleh Rasul adalah punya dua. Yang pertama punya adalah bentuk hissi, dan yang kedua adalah punya bentuk maknawi. Pengertian bentuk hissi adalah jasmani. Pengertian bentuk maknawi adalah dia itu akhlak dan budi pekerti. Kalau demikian adalah yang dikatakan manusia adalah seseorang yang terkumpul dua. Dia punya jasmani dan dia punya rohani. Kemudian tugas Nabi adalah tidak memperbaiki jasmani, tetapi fungsi Rasul dan tugas Nabi adalah memperbaiki rohani. Kenapa demikian? Karena adalah jasmani hana lé peureulée bangkit Rasul untuk mengusahakan memperbaikinya. Dikarenakan Quran bicara, "Khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Manusia lôn peujeuet lé lôn kheun Tuhan hana lé jroh dan laén teukecuali manusia. Kita harus maklum yang bahwa kata-kata Allah apa isinya. Laqad khalaqna. Berbicaraan laqad khalaqna adalah bicara tiga musim. Fungsi yang pertama, kalau laqad khalaqnal insana bicara khalik. Yang kedua adalah laqad khalaqna bicara makhluk. Dan yang ketiga, laqad khalaqna bicara khalqi. Maka karena nyan harus geutanyoe taingat dengan kalimat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan yang kedua adalah Dan yang ketiga adalah dengan tidak benar. Istilah lain, inilah paham sunnah, segala sesuatu insan, bahkan yang lainnya, ia di Allah. Kalau alam di Allah Subhanahu wa Taala, berbedalah dengan paham yang menyatakan ada alam dengan adanya Allah. Berdiam dengan wujud Allah. Kalau memang pemahaman yang menyatakan ada alam dengan adanya Allah Subhanahu wa Taala, muaranya sedikit demi sedikit, muaranya dengan tidak disengaja, hanya tahap demi tahap, akan mengakibatkan kepada yang bawah menyatunya Allah dengan alam. Inilah salah satu daripada ciri paham yang artinya di mana ada alam, di situ ada Allah. Dan begitu wujud alam, begitu pula wujud Allah Subhanahu wa Taala. Maka karenanya sah adalah paham akan mengakibatkan kepada kerusakan dan membahayakan akidah. Tetapi kita harus memaklumi dan memahami Quran bicara laqad khalaqna, tentu diulangi merupakan tiga. Yang pertama adalah ada Allah yang khalik. Dan yang kedua adalah insan itu yang makhluk. Dan yang ketiga adalah harus khalqi. Berkesimpulan yang harus kita yakini, alam semesta adalah jadi dengan dijadikan oleh Allah. Bukan alam semesta jadi dengan adanya Allah. Meunyoe alam jeuet ngon na Tuhan, sama dengan menyatulah Allah dengan alam. Tetapi meunyoe alam jeuet ngon neupeujeuet lé Tuhan, laén khalik, laén makhluk, dan laén pula khalqi. Para sidang jamaah yang terhormat, maka karena yang demikian adalah lahir Muhammad bukan hanya untuk menjadikan sesuatu, tetapi insan, karena peugah oleh Allah Taala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimi." Manusia lôn peujeuet lé lôn keu Tuhan dalam baik indah nibak segala bentuk. Kalau demikian adalah nyang indah bahasa Quran kuat raga. Gét adalah kon gét peulaén, tetapi nyang gét adalah kejadian. Artinya kejadian bentuk jasmani manusia ketimbang dengan bentuk jasmani makhluk yang lain, lebih indah, lebih sempurna, dan lebih jok adalah makhluk insan. Kalau demikian, siapa itu insan yang bukan Muhammad? Adakala insan itu manusia yang kafir? Adakala insan itu manusia mukmin? Adakala insan itu manusia yang taat? Adakala insan itu manusia yang maksiat? Berkesimpulan, manusia neupeugah lé Allah Taala jroh hana meumandang ureuëng mukmin ngon ureuëng kafir dalam kejadian. Manusia neupeugah jroh lé Tuhan dalam kejadian hana meumandang ureuëng maksiat ngon ureuëng taat. Kalau demikian, manusia dan nama manusia ada kafir tapi ahsan taqwim. Manusia atau nama manusia ada maksiat tapi ahsan taqwim. Oleh karena demikian, inilah yang diistilah dalam pandangan hukum adalah indah dalam kejadian. Para hadirin dan bapak sekalian, keindahan yang ada pada seseorang manusia tidak ingin hanya indah dalam kejadian, tetapi adalah sebagai manusia dia harus ingin indah di dalam penilaian. Apabila indah di dalam kejadian, pada ujung-ujungnya akan mendapat penyesalan. Tetapi indah di dalam penilaian, pada akhirnya mendapat kepuasan. Ini adalah istilah yang tidak boleh kita mungkiri. Lôn dua ulangi, indah dalam kejadian bak ujung boleh jadi merupa penyesalan. Tetapi indah di dalam penilaian bak ujong adalah mendapat kepuasan. Contoh yang paling mudah diterima lé akai. Kalaulah musim boh drien nyang kana, tabloe saboh nyang reumang nam boh bansa. Lalu kemudian bèk buka, bèk sapeue pih dengan harga yang tinggi, dengan model yang indah, dengan potongan boh drien nyang reumang. Lalu hana buka, hana sapeue, troh rumoh tabuka, ternyata dua pue meurumpok, masak hana, nyium hana. Ini geukheun indah dalam kejadian. Peue leubeh lam babah uroe, teulah teuka bloe. Inilah bak ujong mendapat penyesalan. Tetapi nyang sidroe teuk bloe nyang cukôp bacut nangku. Kon reumang limong nam boh, nam boh bansa. Bacut jih cukôp kureueng gèt. Hanya dalam hitungan péng nyang duek nan na, namun di rumoh ramé teukeudroe. Tapi sudahlah, daripada tacôm bèe rumoh gob, biarlah tapajoh bèe biôh sapo. Ternyata sesudah dibuka di dalam tu sampai rumoh, lhèe neuk nyang aneuk ban nam buah pajoh. Makna jih indah di dalam penilaian. Rugoe péng adak brok pih na yum. Itu kepuasan. Kesimpulan, kalau demikian, indahi peue mantong bak ujong bisa jadi beulah. Tetapi meunyoe indah nilai pada ujong adalah menjadi puas. Kalau demikian, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, Allah mengaku indah, indah apa? Indah di dalam kejadian, tidak mesti indah di dalam penilaian. Mengingat inilah memang manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bangkitlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesudah Rasul neukirim lé Tuhan jeuet sebagai utusan dan Allah neupeugah di Nabi, tugas lôn, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Lôn neukirim lé Tuhan untuk memperbaiki akhlak dan budi pekerti. Maka karena Nabi selalu doa, "Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi." Kalaulah doa-doa berjamaah, "Allahumma kama hassanta khalqana fa hassin khuluqana." Ya Allah, sebagaimana Droeneuh ka neupeujeuet lôn keu Nabi merupakan makhluk yang indah dalam kejadian, fa hassin khuluqi, maka neupeujroh lé Droeneuh ya Tuhanku lôn adalah budi pekerti dan akhlak. Peue muphom daripada hadis tersebut? Jroh dalam kejadian hana payah mita pakon peue sabab. Jroh di dalam penilaian akhlak payah tamong lam usaha. Karena Allah mengakui lôn ka lôn peugöt jroh gata hai manusia. Peue jawaban sehingga nyak gèt model manusia ngon makhluk laén hana payah mita. Ka usahakan sehingga nyak dari ureueng ngon makhluk Tuhan nyang lata-lata di bumoe, hana payah mita. Beurangkasoe aneuk, beurangkapoe ureueng asai lahé jih ngon binatang laén gèt manusia. Lalu na payah usaha, hana payah mita usaha. Sesudah lahé manusia jroh di dalam model, maka baru teuka Rasulullah neuyue lé Allah Taala, "Fa hassin khuluqi," neupeujroh akhlak ya Tuhan. Kalau demikian, untuk jroh akhlak manusia memerlukan pengorbanan. Untuk jroh akhlak manusia adalah memerlukan adalah usaha. Untuk jroh akhlak manusia adalah memerlukan segala perjuangan dan seterusnya. Maka karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, bangkit Nabi adalah liutammima makarimal akhlak, memperbaiki budi pekerti. Akhirnya daripada pengertian yang tersebut, kalaulah watèe bangkit Rasulullah akhlak manusia sudah dianggap sempurna. Kalaulah begitu Muhammad lahir sesudah 571 tahun kenaikan Isa. Lheueh 571 Nabi Isa neuangkat lé Allah Taala di permukaan bumi, kalau bak watèe nyan mantong neuanggap gèt lé Allah Taala adalah akhlak manusia. Hana sapeue na lom na rusak, hana sapeue lom na reuloh, hana sapeue na lom terganggu. Pakri cit mantong normal-normal lagèe neukeubah lé Nabiullah Isa. Meunyoe meunoe anggap bahwa akhlak sudah rusak. Meunyoe akhlak manusia golom han teuka Nabi untuk peugöt. Meunyoe rumoh golom tireh hana troh tukang jak bôi. Meunyoe rumoh golom reuloh hana troh ureueng jak peugöt. Rumoh lheueh peugöt seurah teurima kunci, troh putôh laén jak peugöt rumoh watèe. Istilah dalam beragama kheun tahsilul hasil. Menandakan rumoh pertama adalah telah rusak. Rumoh phôn ka tireh, phôn ka bocor. Artinya apa? Agama yang dibawa oleh Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam sudah tidak sebagaimana murni yang Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Isa adalah merupakan Rasul Allah Subhanahu wa Taala. Kalau merupakan Rasul, Allah Taala jaga lagèe neujok agama bak Rasul Muhammad, begitu pula neujok agama bak jaroe Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kemudian taanggap nyang bahwa Nabi Isa neukeubah, na kheueh manusia nyang neukeubah Nabi Isa nyang hana jiteupeue lé ekonomi? Na kheueh manusia watèe neukeubah lé Nabi Isa manusia nyang hana jipoh lé peungalaman, hana pendidikan, hangkam? Semua lengkap. Ilmu pendidikan na, na ilmu ekonomi na, ilmu, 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 mandum-mandum sanggup mereka itu. Bahkan ureueng nyan ureueng ahli-ahli dalam peugöt segala sesuatu. Maka dianggap meunyoe na nyang ka geukheun reuloh kon karena ureueng nyan adalah hana jeuet keu tukang peugöt rumoh. Kon nyang geukheun reuloh ureueng nyan hana lé ahli ekonomi. Kon nyang geukheun reuloh ureueng nyan hana lé ahli hangkam. Kon ureueng nyan adalah hana lé ureueng ahli huköm nyang menyangkut dengan negara. Nabi-nabi ya, yang awai-awai Nabi Isa itu adalah utusan Allah dan Rasul. Sesudah Isa neuangkat lé Allah di ateueh permukaan alam leubeh bak u langèt, maka bacut demi bacut, bacut demi bacut, lahirlah bak ujong Isa menjadi anak Allah. Kalau demikian, nyang jeuet keu rusak peue dah akidah. Ka rusak hana jiteu'oh peugah kapai nyan tu. Walaupun nyan kureueng. Ka rusak hana peugah, hana peugah kuasa tanoh, walaupun nyan memang peureulèe. Tetapi nyang geuanggap rusak adalah akhlak hana lé. Watèe iman kepada Allah hana lé, murni Allah hana lé, di na tingkat hana murni, sehingga jadilah mereka itu Isa itu adalah anak Allah Subhanahu wa Taala. Kalau sudah rusak yang pertama yang merupakan akidah, maka bak watèe nyan jelas kesimpulan yang dianggap adalah akhlak nyang ka hana lé adalah modal utama adalah agama harôh. Apabila agama ka hana peureulèe laén, akhlak laén tari dan indah, tetapi akhlak yang ka reuloh sama dengan manusia itu sudah dianggap rusak. Jamaah yang terhormat, kerusakan akidah sesudah Isa diangkat oleh Tuhan. Yang dulunya Nabi Isa merupakan adalah rasul. Akhirnya Nabi Isa diangkat lé Allah Taala jeuet keu rasul dalam usia dia, dalam masa 33 thôn tugas. Kemudian Isa itu adalah bebas tugas hana lé neubi lé Tuhan. "Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya," kheun Quran. Isa, "Inni mutawaffika," tugaih gata ka seuleusoe. Bèk na muphom, kadang-kadang dua ureueng teuk teumeung lam buleuen, Isa itu wafeuet nyan. Wafeuet Isa adalah nyan bahasa awak Isa, awak Nasrani. Peue cit tuléh Quran, "Inni mutawaffika," kon Nabi Isa ka wafeuet. "Inni mutawaffika," lôn tugaih gata di Aceh ka abéh, nanggroe ka aman, tarék balek keu Kostrad. Kon kareuna teuntra jak keunoe ka abéh u mandum. Pakri cit, "Inni mutawaffika," tugas kamu pengamanan Aceh selesai. "Wa rafi'uka ilayya," kamu siap tarék kembali ke Kostrad. Wallahu Tuhan. Kemudian sesudah Allah mengangkat baliknya Isa alaihissalatu wassalam, dan kemudian lahirlah Isa itu anak Allah. Pakon pakat kheun aneuk Tuhan? Akhlak ka lé. Pakon hana lé akhlak? Peutimang agama ngon akai. Artinya apa? Salah saboh daripada pemahaman yang salah dalam bidang akidah, geukheun adalah tahsinul aqli. Mana yang dianggap indah oleh akal itu agama, yang mana dianggap tidak indah oleh akal itu bukan agama. Han cocok sidroe ureueng na, tapi mak na, ayah hana, han cocok. Maka dianggaplah Isa itu anak Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi Quran yang menyatakan yang bahwa Isa ruhullah. Jamaah yang terhormat, begitu Allah ingin menjadikan Isa, Allah memerintahkan kepada para malaikat. Lalu para malaikat itu mendatangi Ummi Sayyidah Maryam. Ateueh Sayyidah Maryam didatangi oleh para malaikat, bagaimana perintah Allah Taala? Malaikat itu mengatakan, "Fanafakhna fi, fanafakha fi jaibiha, fahamalatha." Malaikat itu adalah utusan Allah. Troh keunan nyoe ngon basa Aceh pakri, neupruh Maryam lé malaikat tiga pruh. Sesudah manusia ada Maryam neupruh lé malaikat tiga pruh, maka lahirlah Nabi Isa. Hamalatha. Alasan nyoe keuh ikheun lé ureuëng Yahudi dan lé ureuëng Nasrani umat Isa dan umat nyang menyatakan Isa aneuk Tuhan, maka inilah malaikat sebagai utusan nyang mé aneuk Tuhan keu Maryam. Alam masih jauh dengan teknologi yang hana tinggi. Islam semakin maju, alam semakin iya. Semakin carông manusia dalam pikir alam, semakin beutôi Islam. Jiôh ngon ulée teuh ureuëng na aneuk tanpa suami. Jarak bacut ngon analisa hana ayah na aneuk. Lalu kemudian soe nyang mé jak keunan, malaikat nyang jak, dijak, fanafakha fi jaibiha. Lalu fahamalatha, dianggap itu adalah aneuk malaikat. Trohlah alam maju. Indonesia nanggroe nyang ka maju. Bagaimana maju? Jameun adalah kuasa nyang na bak nanggroe geutanyoe inoe di Aceh. Kadang-kadang gohlom na, sedangkan provinsi laén ka leubeh awai na. Baroe jih bila hinoe na kira-kira na, payah tamé atra nanggroe laén deungon susah payah na. Jinoe adalah tadeungoe gah bibit unggul nyang na di Jawa. Bibit unggul nyang na di Sulawesi. Bibit unggul nyang na leumo nyang puwoe, leumo meunyoe, leumo raya-raya nyang na leumo pajoh laôt. Untuk nyak jeuet leumo Aceh beulagée leumo pajoh laôt nyan rayeuk tuboh pakri. Na payah puwoe leumo agam nyang na hidéh puwoe keunoe, hana peureulée. Meumada mantong adalah menteri haiwan. Icok mantong sperma leumo nyang na hidéh, ipuwoe keunoe, imeurumpok ngon Pak Camat, meurumpok ngon Pak Desi, peugah rapat Pak Desi. Soe nyang na leumo nyang meumiliki atoran cukup, inong jih beuna, leumo inong, dan beurayeuk bacut nang jih, tajisuntik bibit nyang na bibit hidéh pakri, pui tem patéh po han. Disiapkanlah oleh keuchik saboh desa saboh leumo, saboh desa dua boh teumpat, lalu disuntik oleh Menteri Hewan. Lé suntik lé Menteri Hewan, 6 buleuen lahé aneuk leumo. Meunyoe tatanyong bak watée nyoe aneuk menteri, peue aneuk leumo? 6 buleuen lahé tajak bak Pak Menteri, "Selamat pagi Pak Menteri." Aneuk droe 6 buleuen likot dak suntik, uroe nyoe ka lahé. Tateumé beudôh binéh menteri, peue han. Tetapi ini ni teknologi tinggi. Meunyoe ureuëng iteu'oh peugah meunan, Tuhan ék bangai bak teuganyah jih tu. Inilah semakin memang agama semakin dunia maju, semakin dia. Maka dengan karenanya bék na pikiran manusia nyang peugah Isa aneuk Tuhan, payah kheun aneuk menteri jinoe leumo nyang lahé payah kheun nyang menteri. Karena gobnyan dong suntik. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Karena demikian, inilah di antara kerusakan-kerusakan akhlak. Kalau demikian, akhlak demi akhlak, akhlak demi akhlak rusak. Apa yang dianggap rusak? Iman hana lé, akidah ka reuloh. Meunyoe nan, bu'istu liutammima akhlak adalah peugét balek akhlak nyang ka ngakui Allah ka kon nyan na patong laén, peugét laén akhlak nyang peugah Allah Taala na aneuk, han mungken pakon karena Allah Taala lam yalid wa lam yulad. Jamaah yang terhormat. Sesudah demikian geutanyoe kaji, padit treb sesudah Isa diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam jangka singkat watée, tenggang watée hanya 571 thon. 571 thon neukeubah lé Nabi Isa umat, dari Isa nyan rasul, jeuet Isa aneuk Tuhan. Dari nyang diseumah Allah Taala sebagai Khalik, jeuet keu patong sebagai Tuhan. Hanya dalam 571 thon. Ingat, wafeuet Nabi Muhammad ngon inoe hat. Beliau Rasulullah ngon inoe hat, bék lé tapike adalah beliau wafeuet. Tetapi hijrah Nabi sudah 1400 sekian. Lhée kali ka na tu. Lhée kali jiôh nyang neukeubah lé Nabi Isa. Lhée kali jiôh nyan nyang neukeubah lé Rasulullah. Ék na teujalok, na itikeuet nyoe hana nyang reuloh. Hana peue teujalok, pasti desya nyang rusak nyan. Pakon? Karena adalah lhée kali ka, baru thon dum na reuloh. Jinoe pakri, jai lom na reuloh. Cuma alam maju, teknologi nyang hana sama. Meunyoe rajih berani mengatakan Isa itu aneuk Allah, dan berani menyatakan inilah penyembahan yang betul patong karena Allah. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, Kemudian alam jinoe bakri, meunyoe tiep peugah nyang bahwa Isa nyan aneuk Tuhan, hana ureuëng bangai. Si bangai-bangai ureuëng Aceh teupeugah Isa aneuk Tuhan, ilakée idin teungku, hana watée. Bakri, bék peugah Isa nyan aneuk Tuhan, Tuhan hana aneuk, nyan paléng bangai manusia. Peugah lom bak ureuëng Aceh, Tuhan dua, ipoh teungku, seumayang jih hana, peugah Tuhan dua jih. Itu ada ureuëng Aceh. Tetapi kon bangai ureuëng jak peugah, carông that ureuëng peugah nyan. Meunyoe nyoe bahasa tapeugah ureuëng hai patéh, peugah lagée laén. Peugah lagée laén nyang bak ujong Tuhan, kira-kira hana lé Isa. Iban bahasa terserah. Jamaah yang terhormat. Ciri khas, mungkin bak Abi di sinoe na ajari, kiban makna Esa Allah Taala. Makna Allah Taala itu Esa. Artinya geupeurunoe lé Abi, neupeurunoe lé Walid, neupeurunoe lé Teungku keesaan dua sisi. Satu sisi Esa di dalam adalah hana susunan. Satu sisi Esa di dalam hana bandingan. Kiban pengertian isi Esa dalam sisi susunan dan Esa di dalam adalah bandingan, neupeugah neupeurunoe-peurunoe lé Umi, nafi ka mutasil bak zat, nafi ka munfasil bak zat. Peue makna? Zat Allah hana meususun dan zat Allah hana banding. Artinya satu di dalam hitungan, lagi satu dalam bilangan. Bagaimana satu di dalam hitungan? Dia wujud tidak ada tarkib. Na Allah Taala wujud Tuhan hana meususun bahan. Satu, dua, tiga, peuet. Kalau demikian Allah ada malah tolong sampaikan bahan bah. Ini istilah dalam agama pun penyebab asbab nuzul Qul huwallahu ahad. Lalu Allah Taala nyan makna jih. Peue bahan baku umat daripada Tuhan gata Muhammad? Neujaweueb lé Allah Taala, "Muhammad, peurtanyaan nyoe tulông jaweueb siat." Peue lôn jaweueb ya Tuhanku? Tajaweueb, tapeugah, "Qul huwallahu ahad." Peugah siat, hai Muhammad, bak ureuëng tanyong bak gata, "Tuhan lôn hana bahan." Maah, lôn dua boh makna, hana dua boh makna Tuhan satu. Bucit, Tuhan lôn, Tuhan lôn hana bahan. Pakon nyan nyang makna jih Qul huwallahu ahad, karena itu nyang meunoe peue bahan. Peue teupông ladôm bahan, peue asoe ladôm bahan, peue tuléng ladôm bahan, peue mantiga ladôm bahan. Maka sehingga Tuhan gata payah kamoe seumah peue bahan nyang jroh that bak nyan. Neujaweueb lé Tuhan, peugah siat, "Allahu ahadun," Allah hana bahan. Berhubung hana bahan, geukheun satu. Inilah ahad ka nafi ka mutasil. Peue bahan? Beda ngon ata nyoe. Umi sekalian, peugah limpan saboh. Bék leubeh, saboh tok peugah. Kemudian, yang tanya adalah, saboh simpan, peue le boh? Hi saboh. Nyang droe buet, teupông na i dalam. Nyang droe buet, u na i dalam. Nyang droe buet, pisang na i dalam. Nyang droe buet, ôn na i dalam. Nyang lheueh keubuet, tinggai saboh. Dan tanyong padum boh, hi saboh. Nyoe geukheun ta'addud na tarkib. Meunyoe geutanyoe juga demikian, na tuléng, na tuboh, na asoe, na, jadilah sidroe manusia. Kalau memang Allah Taala neupeugah Tuhan gata adalah memang hana peue bahan, neujaweueb Allah ahad, hana bahan. Ibu dan Bapak sekalian, coba anda perhati, alam maju nyoe. Nyoe teknologi alam maju dan ka troh bak watée harôh na meudagang situ. Kalau Allah Taala adalah timphan na bahan, yoh neulakée lé Abi baroe sampai di minggu nyang ka likot, baik bak jamaah pengajian atau secara umum. Tulông rumoh nyoe neumé timphan 10 boh. Rumoh jéh neumé bolu 10 boh. Rumoh jéh neumé bingkang dua boh. Bak watée lheueh neupeugah lé Abi nyang ingin lôn tanyong bak Umi blah noe. Lheueh neupeugah, sambot bak aneuk timphan lôn ngaku 100, bolu lôn tanggong 1 boh, bingkang lôn tanggong 4 boh. Na potongan? Cuba ibu jaweueb. Na peureulée bak boh? Peureulée bak boh? Hana, Teungku. Hana peureulée bak boh, Teungku, ka jeuet bih, lôn tanggong. Nyan pat boh dan lôn tanggong nyan. Hana dapat keu hana peureulée boh. Singoh jak u peukan, bloe teupông sisuai ngon ikheun 100 boh timphan. Bloe pisang ngat sép 100 boh timphan. Bloe u ngat sép ulôn lot 100. Bloe pucôk ôn nyang sép 100 boh timphan. Nyang ditanyong pat taboh. Nyan barô peureulée pat boh kan? Ha, ingin tanyong, nyang ipayong, nyang ipeureulée piréng, timphan peue bahan? Ci jaweueb. Bahan, teumpat hana peureulèe teumpat kan? Hana, teumpat hana peureulèe teumpat. Nyang peureulèe teumpat adalah kon teumpat, bahan. Bahan nyang na lam teumpat. Bukti, yôh gohlom tabloe bahan hana piréng bak boh. Yôh gohlom tabloe bahan hana peureulèe teumpat seuôt jih. Tabalot, pat tapeuduek, peuduek inoe di angén, hai ceueng teungku hana teumpat. Sudah. Mengingat hana bahan, hana teumpat. Alèh nyan saboh teuk karena hana bahan, hana potongan. Kiban potongan, hana potongan tu. Tetapi potongan nyoe meujabat jih karena na bahan. Ban na bahan. Kuyen bacut, cukôp. Nyang cukôp nyan bahan. Lumpang bacut, karena cukôp nyan bahan. Kalau demikian, kalau sudah ada bahan, sudah ada potongan. Kalau sudah ada bahan, peureulèe teumpat bak iduek. Berarti Allah hana bahan. Hana tarkib ahad. Meunyoe hana tarkib, kiban model Allah, hana model. Meunyoe hana tarkib, pat piôh Tuhan, hana pat piôh. Kalau demikian, meunyoe taakui adalah Allah Taala ka neupiôh neuduek ateueh kurusi meukri, sama dengan lagèe ka taakui nyang buat teumpat payah boh lé jipé. Jitunyok nyang bahwa meunyoe ka taakui Allah Taala peureulèe arah bak neuduek, meunyoe hana hinan hanjeuet, sunggoh Allah Taala ka na bahan di dalam. Oh, ka na bahan Allah Taala meukri, na ahad mantong, coba dulu. Hana kan? Nyang bahasa nyan, pajoh ngon ulèe kan? Pajoh bahasa nyan. Di meunyoe peugah Tuhan dua, barangkasoe, pajoh. Hati-hatilah. Maka karena nyan bèk teupaham Allah Taala meukri geuduek ateueh arah nyan. Pakon meunan nyan. Lalu adalah salah boh daripada pengajian di Akper Bukit Rata Leusae. Termasuk para-para ibu daripada ureueng keureuja, bahkan tenaga-tenaga nyang na di Akper. Dicerita, aneuk lôn teungku karena kebetulan juga kon hanya tausiah, malah kitab beuh. Si nyak lôn teungku lawét nyoe leupah that gèt jika, alhamdulillah. Kiban, taat that, göt that, hana lagèe beureugon, cabut-cabut sikula, cabut beuet. Lôn tanyong, pakon nyak göt that kah? Lawét nyoe, mak, kamoe dalam pengajian, neupeurunoe dari rumoh teumpat pelajaran kamoe. Tuhan neuduek ateueh arah geujingeuk geudeh. Maka nyang keu jih yo lheueh jipeubuet barang kapeue. Ka troh di kanyang di ayah di badeue nangku. Meunyoe Tuhan neuduek ateueh arah sama dengan lagèe timphan piôh jipéh nangku. Nyan meunyoe jinoe ka itamong bacut-bacut lam pendidikan sama dengan 10 thôn teuk akan itamong lam masyarakat umum nangku. Ya jameun peugah dua Tuhan, ureueng hai patéh. Jinoe tapeugah dua Tuhan, ijak teuh. Tapeugah Tuhan meujampu ngon peue laén, hana peue-peue, aman-aman saja. Saudara para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Maka dengan karena yang demikian, kalaulah memang begini analisa, apakah salah Al-Quran summastawa 'alal 'arsy? Apakah salah dalam Quran khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam summastawa? Tetap benar. Cuma pengertiannya bagaimana? Bèk tapeusalah dalam Quran ubé raya nangko. Salah. Yang kedua, Allah bicara, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah bicara, "Khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyam." Allah bicara, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Tatanyong bak ureueng beuet. Nyan peue nyoe kalam Tuhan peue kon? Kalam Tuhan. Kalam Tuhan kadim peue han? Kadim. Meunyoe kadim pakri adalah Allah na, kalam na. Bak watèe Allah neupeugah, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa" dengan kalam nyang kadim, tatanyong nyang teuh arah. Dalam neupeugah pih, pakon istiwa kamoe kon meunan, awai hana geupeugah mantong, ban lheueh arah geujak duek. Dah, nyan geutanyoe rumoh barô lé peugah. Dengan alasan demikian tergambarlah Allah Taala bicara bukan kayak wartawan. Wartawan jipeugah bicara, andai lheueh terjadi persoalan, diliput dalam memang berita-berita, dalam warta berita. Tetapi Allah Taala bicara sebelum terjadi. Di geutanyoe adalah taliput lheueh terjadi. Dia meupuak moto, teuka wartawan, meupuak adalah laga kambing jipeugah. Pajan peugah laga kambing, lheueh meupuak moto baru jipeugah. Tetapi Allah Taala awai neupeugah, uroe buleuen meupuak moto, meupuak moto kalau meupuak, Allah akan peugah. Neupeugah lé Tuhan, lôn akan peugöt arah. Meunyoe gohlom neupeugöt arah, arah gohlom na, Tuhan ka na. Bak watèe nyan gohlom neupeugöt bak Tuhan, arah peugöt. Maka karena nyan jangan semena mudah-mudah saja dalam pemahaman. Iktikeuet nyang lagèe nyoe juga, akhir bacut demi bacut, bacut demi bacut, maka termasuklah lahirlah Rasulullah, perbaiki akhlak Nabi Isa, alhamdulillah. Jinoe tanyong, na lom Nabi lheueh Nabi Muhammad lahé tukang peugöt? Tidak ada lagi. Hana pun tapreh na akan lahé Nabi laén, jinoe jak peugöt akhlak nyan. Pakon? Karena Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin. Penutup baik rasul atau nabi. La nabiyya ba'dah. Meunyoe ureuëng nyang iktikeuet na nabi sesudah Nabi Muhammad nyang ke-26, fahuwa kafirun, nangku, kafir. Hana payah ikei-ikei, nangku. Pakon? Karena langsung nah mukhalafah. Namun demikian, baginda Nabi menyatakan, "La taqumus sa'ah," gohlom troh watée kiamat, meunyoe gohlom na 40 droe ureuëng nyang peugah droe lôn Nabi. Meunyoe gohlom na 40 droe ureuëng peugah droe Nabi, kiamat gohlom jadi. Reka nadang deuh. Meunyoe memang 10 thon sidroe ureuëng peugah. Meunyoe lam sithon 10 droe ureuëng peugah tu. Sama dengan 4 thon sagai ka kiamat. Maka karena nyan, anggap ngon ureuëng nyoe mungkin meunyoe kon peuet, ka na limong ureuëng peugah droe Nabi nangku. Inilah memang gambaran yang diberikan oleh baginda Rasul. Maka karena nyan, soe nyang peugah droe Nabi dan soe nyang ikot nyoe nyan Nabi, jadi Nabi Muhammad, maka bahasa tersebut adalah mukhalafah dan berlawanan dengan kalimat Quran. Apa kalimat Quran? Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin. Kalau demikian, jalan mana nyang geutanyoe ambil? Kiban cara ka seuleusoe, Rasul hana lahé lé, perbaiki nyoe hana soe troh lé, kiban cit tamijé-jé keurawa teuh. Inilah neupeugah lé Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Nabi kembali kepada Allah, neutinggai ureuëng laén. Karena memang lagée nyan neupeugah lé Allah Taala. Nabi Isa adalah neuangkat lé Allah, hana ureuëng laén keu geulantoe. Nabi Musa neuangkat lé Allah Taala, hana ureuëng laén keu geulantoe. Nabi Harun neuangkat lé Allah Taala, hana laén keu geulantoe, dan seterusnya. Kenapa? Karena syariat mulai phon pertama sampai Nabi Isa, habéh nabi, habéh syariat. Udeb dalam zaman fatrah. Tapi Nabi Muhammad, habéh wafeuet Nabi Muhammad adalah hana lé nabi, karena jeuet that-that mantong singoh baru terjadi kiamat, maka lé Allah Taala neupeugah, "Hai Muhammad, gata lôn cok pulang, gata lôn puwoe bak lôn, dan umat gata keu geulantoe gata." Maka neukheun lé Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Nyoe pusaka nyang na bak Rasulullah adalah geucok pusaka lé umat gata Muhammad. Meunyoe meunan, nyang na jinoe bak soe nyang peulara agama, teumpat deuh na peulara tanyan. Teumpat deuh na jaga tanyan. Minimal di tempat pendidikan agama, apakah di dayahnya, apakah di yayasannya, apakah di sekolahnya, asai peurunoe ileumèe agama bèk kira-kira teuboh Allah Taala, maka nyoe kheueh perpanjangan-perpanjangan ureuëng nyoe lagée ureuëng nyoe keu geulantoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah. Kalau memang masa Rasulullah, droeneuh nyoe adalah wahyu daripada Allah Taala. Sehingga ma yantiqu anil hawa in huwa wahyu yuha. Kalau Rasul, semuanya yang dibicarakan. Kalau Rasul, semuanya yang dikerjakan. Kalau Rasul, bandum yang disikapi oleh beliau, itu adalah wahyu. Bahkan, karena adalah agama yang betul Allah Taala kepada Rasulullah, hana pemikiran Nabi. Bahasa lôn tuan jinoe, Rasulullah adalah hana neupeugét lé Tuhan sidroe manusia nyang bak manusia nyan punya program. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia nyang neupeugét lé Allah Taala untuk menjalankan program. Hana program Nabi, nyoe singoh meunyoe lôn jak keunoe Makkah, lôn peugah, hana. Alheuh nyan nyoe singoh beurangkat u Madinah meurumpok ngon ureuëng nyan, putra. Lôn meunyoe meurumpok ngon Abu Lahab, putra keudeh, lôn peugah, hana. Tetapi adalah begitu Allah Taala memerintahkan Rasulullah, "Muhammad, gata beurangkat." Peue nyang peristiwa nyang meurumpok dalam rau, Allah menceritakan peugah, "Nyoe tanyoe Muhammad, meunoe tajaweueb. Hinoe meurumpok nyoe nan. Putra tanyoe lagée nyoe cara kerja." Kalau demikian adalah putra yang dilakukan oleh baginda Rasul. Putra nyang neumeududue lé baginda Rasul, putra nyang neutetapkan lé baginda Rasul, semuanya itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala, hanjeuet keu ragu. Meunyoe hanjeuet ragu, Teungku, beu karena nyan aturan Nabi, ada nyan aturan Allah Taala, timoh ngon alam bayu. Pakri cit iteubiet pemikiran-pemikiran na tutoe han cocok lé agama Islam ngon alam bayu. Meunyoe ka iteubiet tutoe han cocok lé agama Islam ngon alam maju, sama dengan aturan Islam terbatas. Artinya berlaku cocok aturan Islam semenjak Rasulullah, thôn 2000. Mulai 2000 sampai 2019 dan selanjut jih, han cocok lé. Saboh-saboh awot, saboh-saboh awot, saboh-saboh awot. Meunyoe saboh-saboh awot sama dengan jih adalah aturan Allah hana baku. Awot. Tetapi aturan manusia awot. Yang pertama kali geupeugét undang-undang, padit gleb peugét revisi undang-undang. Kemudian peugét kanun tingkat satu, tingkat dua, tingkat kota, 5-6 thôn, 10 thôn peugét revisi kanun. Kemudian peugét aturan nyang di gampông, kira-kira jih DPRD, kadang-kadang tingkat gampông desa, 5 thôn tu baku peugét laén. Bahkan aturan nyang peugét lé manusia, baik tingkat pusat, tingkat satu, tingkat dua, tingkat desa, bahkan tingkat rumoh tangga. Bahkan aturan nyan hana sabe-sabe berlaku dikarenakan adalah kenapa? Ureuëng nyang peugét aturan, ureuëng nyang terbatas. Akai nyang na dalam ulée ureuëng terbatas, akai pula nyang terbatas. Seumike nyang na bak ureuëng nyan juga sesuai dengan zat geuh terbatas, seumike nyang terbatas. Kalau zat ureuëng jih terbatas, akai gobnyan terbatas, hase seumike gobnyan terbatas, barang nyang geupike lé gobnyan juga terbatas. Kenapa? Karena adalah yang melakukan adalah bijaksana zat yang terbatas, maka akan hasilkan dia itu adalah juga benda yang terbatas. Tetapi agama itu bukan milik manusia. Dan agama itu adalah bukan hasil pemikiran manusia. Tetapi agama itu adalah ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Allah bukan zat yang terbatas. Lalu ilmu Allah bukan ilmu yang terbatas. Lalu apa yang diturunkan oleh Allah Taala, agama itu ilmu Allah juga tidak akan terbatas. Maka karenanya meunyoe na leumah pikiran-pikiran han cocok lé Islam dengan akhé zaman, sama cit keu takheun han cocok lé aturan-aturan Tuhan. Meuri Allah Taala bangai bacut bak ujong 2019, hai geupike na tanyoe. Na bahasa leubeh makna na kan. Yang pertama dalam bahasa meusuci. Dalam pandangan hukum Islam, apabila jilih keunong teupeh bui ngon asèe bak tuboh teuh, maka neupeugah Nabi neuyue rhah tujoh kali, "Ihdahunna biturab." Tolong suci tujoh kali, "Ihdahunna biturab." Satu daripada tujoh air yang tercampur dengan tanah. Geutanggapi lé ureuëng carông-carông akai jinoe. Nyan nyoe lagée nyan, pakon kareuna jameun hana alat nyang ampuh untuk peumaté keumeuet asèe nyang na bak tanoh. Seukira bak jameun nyoe geuteupeue barô jih na nyan na laén nyang leubeh gét, leubeh bagaih maté keumeuet, hana musti boh tanoh. Nyan ureuëng carông tanggapi nangku. Kon ureuëng bangai. Tatanyong bak ureuëng nyang carông that. Tuhan bak 2019 na ipeugét lé ureuëng barang nyang golom keunong ka maté keumeuet, neuteupeue barô jih Tuhan. Hana geuteupeue, that Tuhan na geutanyong nangku. Tetapi Allah memaklumi. Meunyoe Allah neuteupeue bak 2019 na ureuëng peugét alat nyang paleng bagaih maté keumeuet, tapi ka boh tanoh cit. Maka nyoe pemikiran nyang lagée nyoe kira-kira bakri. Mau tidak mau, kalau pikiran nyang menyatakan hana cocok lé boh tanoh ngon seuramat karena jameun ka canggih, pakai mantap peupulaén alat-alat pembasmi kuman, maka nyan ka sesuaikan dengan alam, sama dengan tidak langsung mengakui Allah itu bodoh. Na reuloh ini geuet, leubeh nibak reuloh. Na dunoe ureuëng nyang geupeugah nyan, keukheng-kheng mantong, patôt nyan hana peubuet. Pakon? Karena bijaksana awak peureulôh pakon dikalon alam nangku. Meunyoe memang alam nyang lagée nyan kira-kira han cocok, ubah dengan alam nyang laén. Satu. Yang kedua, Allah Taala menyatakan, apabila gata pisah suami isteri, maka gata wajib iddah. Bila pisah dengan maut, umpama yang paling dekat. Pisah dengan maut, meninggai suami, tinggai isteri. 6 thon lam rantau, rida ureuëng nyoe, hana peue pat. Yang penting beulanja dikirim. Katanya dua tetap rezeki aman, hana peue-peue. Hana tunoe lôn lé di droeneuh. Titip dua-dua. 5 thon hana geuwoe, deungoe gah ka meuninggai. Bak woe keunoe, peue meuninggai, rhot peusawat. Thon keulimong geuwoe keunoe, ureuëng le péng, rhot peusawat geuwoe. Wajéb meuidah ibu nyang na hinoe julok, wajéb. Pakon wajéb meuidah? Karena ka meuninggai. Na paham gata jak, hana payah meuidah gata, ka 5 thon hana geuwoe. Adak na hamil pih paleng le 4 thon, hana payah lé nangku. Nyoe meunyoe lagèe nyoe memang dah mike, ka tapeugah lé tanyoe agama ngon akai nyoe teungku. Hana peue jak julok agama ngon akai teungku. Pakon keu jeuet hana peue pike aturan agama dengan akai, karena agama itu ilmu Allah kadim. Sedangkan akai itu makhluk manusia hadis. Pike barang hadis, pike barang kadim ngon alat hadis, nyoe mita hék. Pakri cit, meunyoe taneuk pike lé tanyoe, barang hadis jipike lé akai hadis, silakan. Carông meurumpok, hana carông, hana meurumpok. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalau demikian adalah datang Nabi liutammima makarimal akhlak, memperbaiki budi pekerti dan akhlak yang ka sempurna. Kalau demikian, teumpat dah peugöt akhlak, bak teumpat rumoh sekolah nyang peugöt akhlak, bak teumpat yayasan peugöt akhlak, bak teumpat dayah peugöt akhlak, bak teumpat peurunoe agama peugöt akhlak. Bila akhlak ka gèt pakri, mubacut hana repot lé. Hana repot lé teukeudeh pih. Rumoh tangga hana repot, akhlak rumoh tangga, aneuk dan keluarga ka gèt. Desa hana repot, karena masyarakat lam desa akhlak ka gèt. Kemukiman hana repot, karena pakon akhlak dalam masyarakat sudah baik. Lalu kecamatan hana repot, pakon karena akhlak manusia dalam kecamatan ka gèt. Kapolsek sebagai pengaman, na payah tiep malam di alu-alu, hana payah hék lé teungku. Pakon pencuri hana lé, karena jiteupeue nyang jicok sagoe. Mé barang teularang hana lé, karena jiteupeue barang nyang hana jeuet. Tetapi pakon jimeurepotkan sama dengan jinoe, kalaulah teumpat pendidikan peugöt akhlak ka terwujud dan nyan peureulèe bantu, tabantu teumpat pendidikan dan tabantu ureueng beujak pendidikan dalam rangka mengurangi kesibukan tugas. Dalam rangka mengurangi kesibukan tugas. Kudroe jih hana éh bak kapolsek 3 malam, meunyoe akhlak ka na, jeuet éh bak 3 malam hana payah pian tu. Sama dengan bukankah itu aman? Tapi banmandum keureulah akhlak pakri, hana leubeh itu masalah itu. Jadi meunyoe meunoe kira-kira, tolong lakukan perhatian ke tempat pendidikan di mana tempat pendidikan. Karena itu adalah tempat cetak akhlak manusia. Sesudah demikian, dengan jalan pun memperbaiki. Dengan jalan pun tapeugöt akhlak. Karena peugöt akhlak bunoe adalah untuk mendapat nilai yang indah. Bukan adalah memang akhlak adalah mendapat dia itu adalah kejadian yang indah. Quran bicara, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Barô indah di dalam penilaian manusia dengan dua sebab. Dua peue barô manusia nyan indah. Manusia tu, asai nyoe manusia. Ureueng inong manusia, ngon nyan ubah. Ureueng agam manusia, ngon nyan ubah. Ureueng miskin manusia, ngon nyan ubah. Ureueng kaya manusia, ngon nyan ubah. Geutanyoe biasa manusia, ngon nyan ubah. Kon ureueng geutanyoe biasa, ureueng luar biasa berarti, ngon nyan ubah. Artinya, beurangkasoe mantong asai nyoe ureueng han ubah dan han indah dalam kejadian, dalam penilaian illa dua. Na dua peue nyan ka indah dalam penilaian, di samping indah di dalam kejadian. Kalau demikian, kalau ingin supaya mendapat dua indah, indah dalam kejadian plus indah di dalam penilaian. Jroh hi mangat mata, alèh nyan nyang keudua mangat até, itu raja kheun. Mata mangat, até mangat. Pakon mangat mata? Göt kira-kira rupa, tari bacut rupa ureueng inong. Mangat até, akhlak göt di rumoh. Mangat até bacut pakri, pakon akhlak meulintèe göt. Mangat mata, droe nyan ureueng tari bacut lam kawan. Teutapi rupa ureueng Aceh kheun kira jeuet lé, tapi akhlak brok pakri. Tiep uroe meuburun-burun lam até teungku. Taneuk lét ka jeuet keu aneuk, han talét depok ngon rumoh tangga teungku. Nyang barangkapeue jeuet jitakét tiep barangkapeue teuka tajak rumoh-rumoh laén. Lé na meulintèe lagèe nyan, hana jeuet tiep teungku, leupah nyan icok ju laén teungku. Jadi tamah repot teungku. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, maka inilah yang kira-kira akhlak. Akhlak merupakan sangat penting untuk menciptakan akhlak dua. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah untuk memperbaiki budi pekerti manusia adalah jalurnya dua. Yang pertama dengan jalur adalah belajar keimanan dan yang kedua adalah belajar ilmu pengetahuan. Maka dengan karena ilmu dah nyang jeuet ubah akhlak. Takalon kiban ilmu dah Nabi pun. Kemudian adalah kemudian agama dah nyang jeuet ubah akhlak. Takalon agama dah Nabi itu. Nyang namanya Nabi agama dah. Inna din indallahi Islam. Kalau demikian, hana jalan laén göt akhlak meunyoe kon ngon agama Islam. Asai di luwa agama Islam, hana gét. Pakon hana gét? Tuhan ka geuakui hana gét. Karenanya, mari, nyang pertama, geutanyoe nyang ka bandum teuh dalam Islam. Pageue tajaga bèk teubiet u luwa. Peue makna bèk teubiet u luwa? Kon ureueng beudôh jak lôb lam agama laén, itikeuet nyang kana bèk rusak. Kon akhlak nyang kana antara satu dengan dua, kait mengkait. Walladzina utul ilma, hal nyan baru na ileumèe. Artinya, iman dan beugét adalah ngon peugét, dengan ileumèe. Kalau demikian, menuntut ilmu merupakan fardu ain. Sehingga dinyatakan lé baginda Nabi, "Talabul ilmi fariyadatun." Meurumpok, meurunoe ileumèe tu, tantu ileumèe itu wajib. Makna wajib dua pue. Adakala wajib untuk sah iman, adakala wajib nyang bèk desya. Wajib untuk sah iman, meurunoe ileumèe itikeuet, ileumèe akidah. Wajib nyang bèk desya, meurunoe kiban cara seumayang. Toh contoh jih, geutanyoe yakin dan maklum, tadeungoe-deungoe gah neupeugah lé Allah Taala, neupeugah lé Nabi, geutanyoe mandum wajib tapatéh nyang bahwa Allah na. Ikot bak geutanyoe akui Allah na. Geutanyoe lé ureueng tanyong tajaweueb, lé nyan teuma jaweueb. Apakah benar Allah Taala na atau memang tidak benar? Ragu na Tuhan, Tuhan. Hanjeuet ragu keu na. Pakon keu jeuet payah taakui biet-biet na, karena Allah Taala na. Keudua ulang. Pakon taakui Tuhan na, karena Allah na. Soe peugah na? Droeneuh Tuhan peugah, "Innani anallah, la ilaha illa ana." Musa, lôn Tuhan, kheun Allah Taala. La ilaha illa ana, laén nibak lôn meusidroe hana. Kalau demikian Allah neupeugah droeneuh na, maka geutanyoe tayakin na. Sudah sekali. Kesimpulan Bakri, yakin na Tuhan lé ureueng mukmin, yakin na. Pakon yakin na? Karena na. Bèk pakon yakin na, karena nyak na. Maaf itu. Saboh macam tangakui na karena na. Saboh macam taakui na karena nyak na. Lam dua macam nyan nyang toh beutôi? Nyang beutôi adalah tangaku na karena na, bukan tangaku na nyak na. Na muphom, Pak Mi? Ureueng nyoe mengaku bak rumoh Abi na acara, pakon mengaku na? Karena na. Kemudian ureueng nyoe hana teupeu na, taku na nyak na, hana tu. Karena Allah Taala na, gohlom na ureueng meusidroe pih Tuhan ka na. Hana payah roh geutanyoe mengaku untuk na Tuhan. Hana mengaku baik tu. Nyang Allah na. Kenapa kita sesudah Allah karena Allah na, neupeugét lagèe nyoe lé Tuhan, neukheun, "Hai hamba lôn, lôn adalah na, lôn peuharab bak droe teuh, tangaku lôn na." Keupeue lôn aku droe Tuhan na? Karena lôn na. Saboh barang nyang na tangaku na. Beutôi. Saboh barang na tameungaku hana. Salah. Saboh barang hana meungaku hana. Beutôi. Saboh barang hana meungaku na. Salah. Aneuk bak Allah hana, meungaku na lé ureueng meungaku Isa. Salah. Syarek bak Allah Taala hana, meungaku lé ureueng meungaku na kongsi Tuhan. Salah. Allah na, meungaku hana. Salah. Oleh karena demikian, buet nyang na bak Allah na, tangaku na karena na. Maaf niku. Lôn jampu-jampu beuo niku. Tanyong teukeuseh teuk ka glah dunan. Barang na meungaku na ka beutôi, jeuet beutôi, jeuet salah. Meungaku na barang na jeuet beutôi, jeuet salah meunyoe lam tauhid. Pakon jeuet meunan, neupeugah di Tuhan dalam Al-Quran, "Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard layaqulunna Allah." Muhammad, meunyoe tatanyong bak umat gata nyang kafé mantong di Makkah nyan, "Man khalaqas samawati wal ard?" Nyang peugét langét, nyang peugét nyoe, tatanyong soe? Peue jaweueb? "Layaqulunna Allah." Allah jaweueb. Muphom? Muphom? Ada bak kafé pih? Na Tuhan sing. Pat beda. Tatanyong bak ureueng kafé, "Man khalaqas samawati wal ard?" Layaqulunna. Taukid itu brat that, meunyoe bahasa Aceh cari com, bukan pura-pura. Biet-biet jiaku Tuhan na. Kalau demikian, anda lé mengaku na, Jeuet ngui atau han jeuet ngui, tinggai leubeh dua. Ikalah tauhid, neupeurunoe lé abi. Ikalah tauhid, neupeurunoe lé umi. Ikalah tauhid, neupeurunoe lé wali. Kiban neupeurunoe, awwaluddin ma'rifatullah. Awai-awai agama turi Tuhan. Tanyong lé ureuëng tanyong karena cerdik bacut. Kiban makna turi, abi? Nyang kheun turi adalah nyang kheun makrifah. Ka itikeuet saboh barang nyang na, ka itikeuet na, lagée na. Barang nyang na, ka itikeuet na, lagée na. Tapi barang na, ka itikeuet na, kon lagée na, nyoe han ngui. Na, taakui na, kon lagée na. Contoh, rumoh nyoe seungon. Na saboh teuk rumoh blah déh pih seungon. Troh ureuëng jamé keunoe tanyong, "Pakon seungon that, meuijam adée luwa hana?" Geujaweueb lé ureuëng jamé dua, "Nyoe ban dua boh rumoh ureuëng hana nyoe." Keujeuet seungon, ban dua boh rumoh ureuëng hana nyoe. Bak geutanyoe nyang jak muphom. Inan sama, nyoe hana aneuk, jih hana aneuk. Padahai hana aneuk rumoh nyoe, hana aneuk rumoh jih beda nyoe. Hana aneuk rumoh nyoe ureuëng malée, peue keu hana aneuk. Hana aneuk rumoh jih kabeh nyang rayeuk ka ijak u laén tinggai sidroe. Jadi dak muphom bak tanyoe sama ban dua hana aneuk. Nyan sama dengan itikeuet hana, tapi kon lagée hana. Badina nyang beutôi, oh hana aneuk, rumoh nyoe hana aneuk pakon, karena malée. Rumoh jih hana aneuk pakon, kabeh kawin sidroe hana, baru na. Jadi meunyoe nan taakui na karena na lagée na. Kiban akui na karena na lagée na, Allah kita akui ada. Kenapa kita akui ada Allah? Karena Allah itu ada. Sudah. Alam kita akui ada. Kenapa kita akui Allah alam ada? Karena alam itu ada. Samakah pengakuan ada Allah dengan ada alam? Tidak sama. Walaupun hana payah tapeugah, tapi lam até dimuphom. Kiban keu meunan, na alam karena hana lé hana. Na Allah karena hana hana. Nyan ka hai muphom. Ada muphom dan jawab dengan dia beuh. Na alam karena hana lé hana, ya. Baroe hana ramé. Uroe nyoe na ramé, ya meunan hana lé teungoh uroe nyoe pakon? Karena ka gadôh teungoh baroe. Sikira teungoh baroe hana gadôh sidroe hana trok, uroe nyoe teungoh jih. Ya meunan na alam karena hana lé hana. Na aneuk bak sidroe ureuëng karena hana lé hana aneuk. Na carông bak sidroe ureuëng karena hana lé bodoh. Na puléh bak sidroe ureuëng karena hana lé sakét. Na iéleumé bak sidroe ureuëng karena hana lé jahé. Peue nyang na bak Allah Taala nyoe meunan? Kon. Na peue nyang na bak Allah kon karena hana lé. Peue cit karena hana nyan. Allah Taala hana aneuk, peue hana lé aneuk? Atau karena memang hana aneuk? Allah Taala na, apakah karena ka gadôh hana atau memang karena hana-hana aneuk? Peurunoe Nabi, wujud na Tuhan. Mustahil. Peue makna mustahil hana aneuk? Kon mustahil troh hana, mustahil na hana, tok na sagai bak Tuhan, hana, hana bak Tuhan. Allah nyang na, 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 na. Uroe nyoe na, surot likot baroe na, surot lom na, surot lom na. Ubé ék teusurot meurumpok ngon na. Pakon hana meurumpok ngon hana? Karena hana ngon meurumpok, hana, hana ngon meurumpok. Begitulah uroe nyoe na, singoh na, lusa na, lusa na, lusa na. Ubé ék tamaju keu meurumpok ngon na. Pakon hana meurumpok ngon hana? Karena hana bak Allah Taala hana. Meurumpok ngon hana, teuka surot likot. Han maju bakal naik. Karena na Allah Taala, karena na geutanyoe, karena gohlom troh sifeuet hana. Na Allah ka lagée na. Nyan ka makrifah. Nyan makrifah. Na, kiban yakin na, lagée na. Kiban na, na kon karena gadôh hana. Yakin na. Na Allah na, kiban na, kon karena gadôh hana. Na rumoh nyan na, kiban na, karena ka hana lé hana. Na payah peugah hari meunan, hana payah peugah. Lam até mantong. Kalau demikian kita meyakini yang bahwa lahir Rasulullah yang paling awai neupeurunoe lé Nabi, nyoe watée nyoe. Selama baginda Nabi di Makkah padum blaih thon, Maka 10 thon panggilan Nabi mempelajari dan mengajari adalah akidah, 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 akidah. Sesudah itu baru teuka wajéb salat. Sesudah nyan baru teuka wajéb zakeuet. Sesudah nyan troh Madinah baru teuka wajéb puasa. Meunyoe meunan, tacok keusimpulan lagée nyang peurunoe-peurunoe lé Abi adalah geutanyoe dalam tameurunoe harôh dua. Keupeue harôh dua? Nyang peurtama, meurunoe peugleh barang nyang hana beutôi. Dan nyang keudua adalah peulicén barang nyang ka beutôi. Peugleh barang nyang mantong kuto, dan nyang keudua tapeutari barang nyang hana lé kuto. Karena buet nyoe buet ureuëng umi niko. Buet ureuëng droe na. Kon dalam artian buet nyan hina. Ureuëng nyoe nyang biasa phon peugleh kuto. Rhah pingan kana cit na gapah-gapah khanduri. Alheuh nyan peutari barang nyang ka hana lé kuto, geulap ngon ija lampôh teuma. Dua goe, dua goe buet. Meunyoe lôn tanyong, soe awai lap ngon rhah? Kon awai lap. Nyan pengakuan aku, bèk salah-salah habéh deungon aku. Awai rhah dudoe lap. Lôn tanyong, kon awai lap, kon awai rhah. Lam kitab geutuléh, nyang peurtama takhalli, nyang keudua tahalli. Nyang peurtama, meurunoe kiban huköm nyang meunyangkot ngon Tuhan, kiban huköm nyang meunyangkot deungon seumayang, kiban huköm nyang meunyangkot deungon bateue puasa. Nyoe rhah keuh. Takhalli, rhah kuto. Ka lheueh jeuet, barô tahalli, subhanallah. Alheuh nyan ka jeuet bakri, alhamdulillah. Alheuh nyan ka jeuet bakri, la ilaha illallah. Alheuh nyan ka jeuet bakri, baca Quran. Ini semua tahalli, nyoe adalah sampoe. Hias jih. Dalam atoran droe jih, awai seumeurah dudoe, dudoe geumeusoe. Na pakat awai geumeusoe dudoe seumeurah? Na pakat. Tetapi kenyataan, meunyoe tapeudeb majlis zikir teungku, hideh, keunoe trok, kon salah. Bahkan meurasa pat musibah lam blang itu kan. Kan keu hideh udah peudawa dia kan? Musibah. Salah, hana salah. Tapi nyan adalah jak geumeusoe. Seumeurah ka lheueh. Peue makna seumeurah ka lheueh? Idikeu ka sah. Pakon teuh pakat beuet di binéh rumoh, apa nyang teubiet hék? Teuh pakat nyoe 10 watée hana hék, kan salah, beutôi salah. Bèk deungoe beungoh ka maté, ka maté majlis suboh, teungku, bèk nyan salah jih. Tetapi adalah urut. Rhah na geusok na, rhah na geusok na. Tarhah mantong hana tageusok, teutumpok. Tageusok mantong hana tarhah, hai tasok. Pasti teuka. Geusok tiep uroe, rhah meusigoe, hai sok teungku. Tapi rhah tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe rhah. Meusok meusigoe, teutumpok lam saboh rumoh teungku. Kalau demikian, lam seminggu kira-kira, 4 malam, 5 malam, beuet simalam peugah zikir. Lam seminggu, 3 uroe, 2 uroe, beuet na sibeungoh zikir bersama. Itulah makna jih tahalli dan takhalli. Kalau demikian, memang cara di dalam bab agama takhalli dan tahalli. Yang pertama adalah peugleh kuto, yang kedua adalah hias. Maka geutanyoe sebagai mukmin, tajaga jinoe, kah kuto ya buhana. 1400 sekian thon ka neutinggai lé Allah Taala. Meunyoe pih gleh, kon kareuna gleh, pakri cit ureuëng kuto. Meunyoe gleh, kon kareuna gleh bawaan ureuëng kuto. Nyang gleh bawaan pakri Rasulullah. Karena Rasulullah adalah ismah. Hana desya bak Nabi mubé teuk pih. Maka bak Nabi hana dosa, kon kareuna ka gleh dosa. Bak geutanyoe ka meuteumé gét pakri, kon kareuna hana dosa, ka gét. Yoh muda beureujeih nyoe buet, nyoe buet, nyoe buet. Ban memang geubri keusadaran lé Tuhan ka meutamah gét. Nyan kon geukheun gleh asli, tapi pucit hana lé kuto. Rasulullah adalah gleh asli. Peue makna gleh asli Nabi? Dan neumita padit na, na kuto Nabi, baik sebelum diangkat Rasul dan sesudah. Mubé keuteup hana kuto. Meunyoe meunan, nyang geutanyoe usahakan bak geutanyoe, dan neumita bèk kuto pun kon hana ureuëng. Tetapi bèk sôk bajèe kuto mulai phon buet sampai rayeuk. Mulai phon muda sôk bajèe kuto, mah hana geumubai. Kon hana mubai, karena ka biasa. Cit nyan bajèe, beudôh sôk nyan, beudôh sôk nyan, beudôh sôk nyan. Hana mubai lé teungku, lagèe hana mubai ureuëng keurija lam gudang karet. Tapi dan cit diba ureuëng laén, payah itôp-tôp idong teungku hai keudang. Karena ka meunan tiep uroe Tuhan di rumoh hana meunyeumeuléh, hana gura teungku. Tapi tamè di rumoh laén bak masa gadoh keudeh, meuri meukarat teungku. Akan meukarat, tamè geutanyoe bak rumoh gob, igob pai seumayang po rumoh di rukok teungku. Meuri sakét até po rumoh teungku. Pakon, hang laén meudeh ubé seupôt nyai seupôt seumayang geutanyoe teungku. Bèk peuleumah bak geutanyoe. Berhubung karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, inilah kira-kira tahalli, takhalli. Hikmah bangkit Nabi, liutammima makarimal akhlak. Kalau budi pekerti telah selesai, artinya agama kana, iman kana, ileumèe kana, jadilah manusia itu dua sisi indah. Indah di dalam kejadian dan sekaligus indah di dalam penilaian. Maka inilah yang dikatakan innamal mu'minun hingga akhir, bandum merupakan ureueng nyang keunong puji bak Allah Taala. Dit na indah manusia bak Tuhan. Dit na gèt manusia bak Tuhan. Dit na gèt geutanyoe ngon Allah. Tulis dalam kitab itu. Apabila kamu ingin mengetahui tingkat kamu di dalam penilaian Allah berapa, dit na nilai Allah neuteurimong geutanyoe singoh jadi tawoe bak Tuhan. Peugah bak nyan, "Fanzur fima yuqimuka." Cuba takalon pat Allah Taala lam até gata. Posisi pat tapeuduek Tuhan. Allah neuhôi, taseuôt, taseuôt. Allah neutham, tapiôh, tapiôh. Allah neulakèe, tabi, tabi. Sama dengan saboh saat. Geutanyoe tahôi Allah neuseuôt, neuseuôt. Lalu kemudian geutanyoe talakèe bak Tuhan, neubri, neubri. Geutanyoe talapor hai bak Allah Taala, neujok, neujok. Pasti. Tetapi meunyoe di Allah neuhôi, han taseuôt. Allah neulakèe, han tabi. Allah neuyue, han tapeubuet. Sudahlah demikian. Tetapi satu saat manusia pasti akan memanggil Allah. Satu saat pasti akan kira-kira lakèe meu'ah bak Allah. Satu saat pasti akan talakèe. Pakon jeuet pasti talakèe? Hana pat lakèe laén. Jinoe hana geubri rumoh nyoe, jak rumoh jéh. Han geutem bantu lé ureueng gampông nyoe, bantu gampông jéh. Han jeuet taduek nanggroe nyoe, taplueng luwa nanggroe. Nyang penting ka maté nangku. Oh ka hana ho plueng lé, sapat dan hana nyang na tinggai Allah Taala, mau tidak mau harus plueng bak Allah, mau tidak mau harus lakèe bak Allah. Tidak. Inilah yang dalam Quran nyatakan, "Innal mautal ladzi tafirruna min, fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah," hingga akhir. Begitu manusia masuk, dia teubalam mencapai wujud 12 jam, 10 jam. Tetapi adalah, maka karenanya, yang geutanyoe makhluk meujan na, meujan hana. Dit na péng, dit na lo nyang hana batas. Tuan tanyong, sép pajoh. Jak u blang 2 thôn sigoe, keubah padé mang lé, sép pajoh? Pasti han sép. Hana taudép luwa akhirat, padé thôn udép, hana ceue nangku. Persiapan di na nangku. Ibadat 60 thôn dan keudi meusidroe, meusidroe hana tinggai. Ngon 60 thôn mita pajoh seumeu udép itheun, ha. Karenanya, neupeugah, apabila kamu ingin beuna nilai plus bak Allah Taala, apabila kamu ingin mendapat izan, carông nyang kana bèk sampai bangai uroe akhirat. Rayeuk nyang kana bèk sampai ubit di dalam kubu. Meugah nyang kana bèk sampai hana yuem dia meurumpok ngon Allah, ngon Allah ka udép. Brok keu singoh, peubloe ju. Ka han peulaén dak hana icok laba wéh pangkat, nyoe peulhèe rugoe nibak rugoe, rugoe ladôm. Poh 6:30, 5:30, meupoh 8 tajak teungku. Eungkôt gét yum. Pakai, eh? Hana yai keu brok. Pane kai bola teungku, nyan lah. Berarti kai keubah eungkôt nyang hak brok, bak teumpat nyang han brok. Singoh teupeu teungoh meuilang eungkôt barô, ya nyoe baru muka mereka. Baru buka dong, eungkôt ka dua orang. Jadi sama dengan ini, sabe-sabe lagot. Bèk lé 3 malam di pasai eungkôt inoe, 15 uroe lam laôt jiwoe buet rayeuk baru troh u darat. Idéh kon kira-kira. Firaun sampai grup droe jih kaya rayeuk, ipeugah droe Tuhan lawan ada rayeuk, ada rayeuk jih. Tapi ni letak jantan udép. Pulang rayeuk nyoe ubé bujong punyok sekarang. Maka karenanya uroe nyoe abéh, uroe nyoe gasien. Uroe nyoe abéh, uroe nyoe gadôh sirban. Uroe nyoe abéh, uroe nyoe gadôh rayeuk, bertanggungjawab. Maka taadu ju rayeuk, soe rayeuk geutanyoe ngon Allah. Rayeuk Allah. Soe kaya geutanyoe ngon Allah, kaya Allah. Soe teuga geutanyoe ngon Allah, teuga Allah. Soe memang mampu geutanyoe ngon Allah, mampu Allah. Mau tidak mau, beuteubiet, ya Allah, neubantu lôn. Bak ateueh bak tingkat nyan bakri, neukheun lé Tuhan, "Hai lôn hôi beureujih, han ka tem deungoe. Uroe nyoe pakri, bah meunan lé saát. Hék lôn hôi bak lôn lakée, han katem bri. Uroe nyoe pakri, bah nyan lé saát. Maka karenanya, peue nyang ka neujok lé Allah, nikmat nyang ka na bak jaroe teuh, nikmat sehat, nikmat teuga, nikmat ileumé, nikmat, nikmat, jangan gunakan seluruh jih dengan lebih, tetapi adalah sisih bacut keubah keu beukai uroe akhirat, nyan habéh lé. Dan yang terakhir, tolong nikmati nikmat dan jangan jadilah kamu menjadi nikmat. Allah mengizinkan, tolong nikmat, tolong kecap, tolong rasai nikmat-Ku, dan jangan jadi kamu menjadi nikmat. Peue makna? Allah neubri keubon sawét 20 hektar, nikmat Allah, ajoh. Neujok neuhon 20 hektar, eungkot peue nyang na u udeueng, pakai. Neujok nikmat Allah Taala pakri, seb jai murit ho nyang tajak dua goe balek-balek jaroe tu, silakan nikmati. Demikian pula ho nyang tajak geutanyoe meurunoe moto ikeue 10 boh, ikeue 10 boh, silakan, enggak apa-apa. Hana beupeue, tanikmati. Tapi lôn peugah bak gata kheun Tuhan, nyan nikmat lôn, tolong kecap. Boleh, boleh saja. Bék jeuet gata keu nikmat. Sampéng keubon sawét na 20 hektar, bék rugoe ureuëng jaga bak sawét, nibak itamong leumo gob, bloe leumo droe keu 100 boh. Udeb lam kabon droe, lam lampôh droe keunan. Sawét nikmat, leumo nikmat. Janji bunoe nikmati, yum leumo pakai laju barang kapeue jeuet, yum sawét bloe laju moto nyang gét-gét. Nyang bék jeuet geutanyoe keu dua peue. Bék jeuet keu sawét, bék jeuet keu leumo sagai. Habéh. Itulah bék jeuet gata keu nikmat. Nikmat sajan. Meucéh nyan, bék jeuet geutanyoe keu meja lam kantô, keu pakri cit ka geuhôi ureuëng Jumat, barangkali. Meja lam kantô, ureuëng lam kantô, beuhinan dapat ngon meja. Bék nyoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, datangnya Muhammad adalah liutammima makarimal akhlak, memperbaiki budi pekerti yang tidak sempurna. Obat yang mengobati budi pekerti yang rusak hana jalan lain terkecuali adalah dengan iman dan dengan ilmu. Kalau ngon peulaén na, sungguh Rasulullah adalah memang pakar ekonomi, tetapi Rasulullah adalah ureuëng nyang mé agama. Agama ka lheueh ka gét, ekonomi gét keudroe. Agama ka gét, sosial gét keudroe. Agama ka gét, peulaén ka gét keudroe. Maka takeulalah masa Iskandar Muda. Pakon adalah pelabuhan keunoe Aceh. Jilalui pelabuhan singgahan di Aceh. Watée nyan mantong gét. Jinoe ka jroh that pakri Teungku. Udeb-udeb maté pelabuhan jeuet-jeuet na jeuet that Teungku. Nyang teunang tamah laju Teungku. Maka karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dengan memperingati hari lahir Muhammad, meudeh alam yôh gohlom bangkét Nabi, lagée nyan hék Rasulullah, lagée nyoe dilée wafeuet Nabi, neukheun lé Allah Taala, "Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum?" Kalau Muhammad nyoe ka wafeuet, atau Muhammad nyoe ka leuncok pulang lé lôn, inqalabtum ala aqabikum, na pakat woe lagée yôh gohlom lahé lôn? Na pakat gisa lagée yôh gohlom lahé Muhammad? Meunyoe pakat gisa pakri, "Wa may yanqalib falan yadurrallaha syai'a." Meunyoe cit pakat woe, Allah Taala hana meuganggu. Woe, woe laju Teungku. Artinya peugah laju kon Islam, lét laju ureuëng Islam, lét laju. Lagée bèk ureuëng Nabi ka lét, silakan lét. Lôn geusét keu Tuhan. Maka karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, marilah geutanyoe beukali iman dan cok iktibar dengan adalah memperingati riwayat lahé Nabi, bukan hanya sekedar tanggal padit lahé, tanggal padit wafeuet, padit droe rineueng ho neujak, bukan situ. Tapi cubalah perjuangan sebelum apa? Perjuangan derita selagi berjuang putra dan sesudah Nabi hana lé kiban alam. Mudah-mudahan dengan jalan demikian, insya Allah, lam le-le goe teubarô sigoe ingatan, nyang gohlom na taperbaiki kembali akhlak, sehingga menjadilah manusia ini manusia dua indah, indah dalam kejadian sekaligus akan indah di dalam penilaian. Meunyoe indah dalam penilaian sama dengan menjadi hamba dalam kejadian dan menjadi hamba di dalam adalah pengakuan. Hamba dalam penilaian adalah dalam kejadian gohlom teuntée seunang, tetapi hamba di dalam pengakuan adalah dia pasti syurga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kheun Allah, fadkhuli fi ibadi. Nah, ya. Tamong roh nyan lam hamba lôn ka na akui. Nyoe ka na akui geutanyoe sebagai hamba pengakuan. Lalu pakri, wadkhuli jannati, silakan masuk syurga. Maka karenanya, modal tamong syurga adalah beudiakui sebagai hamba di dalam pengakuan dan tidak mesti tamong syurga meunyoe masih hamba di dalam kejadian. Demikian, terima kasih. Mari kita akhiri dan tutupi dengan baca doa. Semoga Allah memberkahi pertemuan kita pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.